Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana saudara semuanya sudah melihat video tadi ya? Nah, itu tadi adalah sebuah trouble di unit Corolla. Nah, yang sudah saya kerjakan memang lumayan menghabiskan kopi. Jadi inilah hasilnya sekian ya. Jadi sudah maksimal sekali, digas sudah hunting. Nah, nanti perbaikannya seperti apa, langkah-langkah yang kami lakukan seperti apa. Nah, yuk kita simak videonya. Itu mobilnya masih ada, sudah sehat ya. Kita kasih untuk bocoran perbaikannya aja. Sip. Nah, ini kawan-kawan masih pada sibuk dari BMM. Nah, ini unitnya. Ini unitnya Corolla All-New 16 ya, 1.600 1.600 cc. Kebanyakan. sorry ya, ini sudah berhasil kita tangani ya. Sip, kita langsung kasih tahu dulu bagaimana hasilnya. Wush, mantap, matic ya mobilnya ya, RPM nya juga jos. Oh, tak nyalain biar jelas. Suhu masih dingin, RPM sekitar agak tinggi ya. Kemarin itu pada saat suhu dingin keadaannya malah parah banget. Nah, untuk sekarang alhamdulillah sudah membaik. Kita gas saja ya, nggak usah dikasih katanya. Sekarang kita buktikan aja hasilnya, karena ini sudah rapi. Nah, yang mau kita sampaikan apa trouble-nya nanti ya. Nih. Wih, mantap. Mana, mantep toh? Jos. Nah, untuk history ini berebet ya, terus businya sering mati, asapnya hitam, terus ya nyendat ya, apalagi ini mobilnya matic. Susah sekali untuk dikendalikan ya. Kalau mobilnya yang manual itu biasanya ya masih bisa di setengah kopling seperti itu ya. Nah, ini perbaikan yang kita lakukan. Nah, ini ya, ini ada 3 part ini sudah saya ganti memang. Nah, mungkin saya jelasin dari awal. Untuk awal ya, kita lakukan tes pengapian. Kami tes untuk apinya bagus. Nah, apinya bagus itu bisa kita pastikan bahwa delco terus koil itu keadaan aman ya. Ini sudah kita lakukan tes. Nah, terus lanjut kita melakukan pembersihan ya. Injektor saya bersihkan, tapi hasilnya belum maksimal juga. Nah, terus untuk filter bensinnya pun saya ganti. Filter bensinnya di sini ya, di bawah situ itu sudah saya ganti dan ternyata belum maksimal. Kemudian ya, karena ini bersangkutan dengan asap hitam dan perih ya, asapnya itu perih di knalpotnya, maka kami melakukan pengukuran di AFR ya. AFR ini memang untuk setelan campuran bahan bakar, yaitu ya kalau sekarang di O2 sensor lah ya. Ini mobil yang belum dilengkapi O2 sensor masih ada AFR-nya seperti ini rata-rata ya. Kemudian map sensor sebelumnya intinya map sensor nggak masalah ya, masih pakai yang itu pun oke-oke aja. Cuman keadaannya sudah leleh, tapi
ini saya ganti sekalian. Tapi ini kita ganti setelah mobilnya sudah utuh ya, atau sudah sehat. Begitu juga untuk ISC-nya udah gosong, kita ukur toleransinya sudah dekat sekali dengan nilai minus, maka salurkan penggantian. Tapi ini bukan penyebabnya, intinya seperti itu. Nah, penyebabnya apa lantas ya? Jadi setelah cek sebelum penggantian itu semua, itu kami lakukan uji tekanan bensin, yaitu di dalam jok sini ya, kita angkat joknya, lantas kami lakukan pengecekan tekanan bensin, dan ternyata benar kecurigaan kita ya, untuk tekanan bensinnya itu lemah sekali. Nah, untuk rekan-rekan yang nggak punya alat tes untuk mengukur tekanan bensin, itu bisa mengecek langsung ya. Jadi papannya, kalau di unitnya itu kan hanya ada selang dan mur 17-nya itu. Nah, ini hanya sebuah ilusi aja. Ini kan full pump. Nah, untuk jalur keluarnya ini kan hanya satu outputnya ya, yang satu selang balik. Nah, selang untuk inputnya yang ke injektor itu saya tutup pakai tangan. Itu ternyata apa ya, tangan kita mampu menutup. Nah, di situ sudah saya simpulkan bahwa tekanan bensin itu kurang ya. Karena mau tak coba pakai gauge atau alat ukur, selangnya nggak masuk, jadinya saya tes manual. Jadi ternyata saya tes ini, saya tutup untuk untuk jalur output bensinnya, ternyata tangan kita mampu menutup. Ya wes. Jadi tak simpulkan full pumpnya lemah ya, bukan mati, lemah. Karena memang kenyataannya lemah. Ya masih nyala, ini yang bikin repot nih, masih nyala ini. Kalau mati sekalian malah gampang dideteksinya ya. Kalau mati sekalian bagaimana? Arusnya arus starter ya, rekan-rekan semua, ini arus starter. Untuk jenisnya dia soket kecil. Kalau mau ganti soket gede, tinggal ganti soketnya aja, diganti soketnya. Terus kemudian relaynya ada di sebelah kanan di bawah setir bagi rekan-rekan yang mau ngecek bearingnya. Dia arusnya starter ya, jadi starter gitu ya, starter dulu baru ada positifnya. Jadi negatifnya standby ya. Paling itu aja untuk kesimpulannya di Corolla yang satu ini. Hanya gambaran aja ya buat rekan-rekan semuanya, barangkali ada yang kasus sama seperti itu tadi, digas ngok. Nah, bisa juga ya rekan-rekan semuanya melakukan tes ya, apakah bensinnya atau lainnya. Bisa juga menyemprotkan sebuah karburator cleaner ya. Jadi di sini ya di terobong throttle-nya itu disemprotkan aja pada saat digas. Nah, itu kalau keadaannya membaik itu bisa dari bensinnya. Intinya seperti itu aja untuk langkah-langkah pengetesannya. Oke, segitu aja ya dari saya. Mohon maaf atas segala kesalahan dalam penyampaian dan lainnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.